Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Kuti mwalankhula anthu akusalima pano pa Kamuzu Road amve, amangomva kuti achilima amalankhula kupereka mwambi. Bwana, nthawi yanu, zikomo kwambiri. Zikomo, zikomo, zikomo. Masana abwino. Tiyambire ndi mwambi wache omwe masana ano. Mwambi wake amanena kuti pofolera nyumba ya udzu sasuta fodya. Kwacha kwacha! UTM, UTM! Poyambirira, ulemu gogo muli pano, tathokoza mwatilandira m'manja mwawo simunamveke mwachifumu, takuthokozani. Ndi akuluakulu nonse muli pano, amabizinesi tonse, makosana, achinyamata amene muli apa, amene mwayimisa bizinesi kuti timverane pano. Ndiyambire ndikuti mavuto akuno tikuwadziwa. Ngati kuno tikutanthauza kumalawi kuno, kuphatikizaponso ndi kusalima kuno, ndipo zofuna kutsitsa m'Malawi muno nzambiri, chifukwa apa pali nkhani ya malaisensi. Apa tikayamba kukamba nkhani, pali nkhani ya malaisensi, pali nkhani apa za mpamba wa mabizinesi, apa pali nkhani apa za ntchito. Pamene takhala apa, mavuto onsewo tikuwadziwa. Ndi chifukwa chake chaka chatha chija timayenda ndi malonjezo, ndipo zofuna kutsitsazo zimenezo, kuti mtengo wa fetereza ofuna kutsitsa, malaisensi ngofuna kutsitsa, fuel ngofuna kutsitsa. Tikatsitsa fuel, ndiye kuti michere, shuga ndi zinzake, sopo, zitsikira limodzi. Chimachuluka kumalawi kuno nchomanena kuti sizingatheke, ndiye vuto lathu. Koma zinakakhala kuti zinthu sizingatheke, bwenzi mulibe maselfoniwa, chifukwa mafoni adali opukusa. Koma azungu adanena kuti zitheke kumalankhulana olo palibe nthambo. Komanso zikanakhala kuti sizingatheke, anzanga amayankhula aja amayankhula microphone oti ali ndi nthambo, ine angawo alibe. Chichewa chake amati cordless mic, kutanthauza kuti opanga wana anena kuti zitheke pali nthambo, palibe nthambo, koma anthu azimvanabe. Tizi nanga apa pali nthambo apa? Mtima onena kuti sizingatheke tifuna kuti kumalawi kuno tichotse, tizinena kuti izi zilizonse zotani, zotheka, bola ndikuyikapo mtima. Nchifukwa chake tinkanena chaka chatha, matawuni okongola kwambiri apa dziko lapansi pano amakhala mbali mwa nyanja. City inali yoyenera kukhala kuno, capital city ya Malawi imene kukhala panopo pano, osati kunyamuka kulilongwe kuno kumadzanena bodza, iyayi. Ife bodza paja tinanena kale, analetsa kuchipatala bodza, chifukwa bodza ukanena kuchipatala amakupatsa matenda, mankhwala amatenda olakwika, koma ukanena zoona umachira. Ulendo uno tabweranso akuluakulu chifukwa chokuti kumwamba ndi kukhoti anagwirizana kuti chaka chatha zisankho zidaberedwa. Ndikunena kuti kumwamba ndi kukhoti chifukwa apa mulipo amene munkapemphera kuti mulandu uja uyende bwino, kutanthauza kuti mapemphero anatani? Anayankhidwa. Nde ndifake ndikuti kumwamba ndi kukhoti adavomerezana kuti mulandu uja zisankho zidaberedwa. Zisankho zimene zija sizinachitike kuno, kutanthauza kuti ngati wina ali president, olo ine ndili vice president, tikutengera za 2014 osati za chaka chathayi. Chisankho chilipo ulendo uno, ndipo chisankhocho kaya chili pa 23 Juni, kaya pa 2 Julayi, kaya ika pa 73, kaya ika pati, koma tsiku lovota likakwana, anthu tikatani? Tikavota, chifukwa uko majaji, maloya ndi mboni zinagwira kale ntchito. Ntchito yatsalira ndani? Inu muli apa, kuvota ndi ukayiteteza votiyo. Ndipo chisankho cha ulendo uno chophwekaphwekanso ndi cha president yekha, ndipo opikisana alipo atatu, anthu atatu. Mungayiwale 1 2 3? Ndipo pa 1 2 3 ponso ali patsogolo ndi Dr. Chakwera amene ali pa namba 1. Ali pa namba 1 pali ndani? Mayina anthu enawo ine sindingathe watchula pano, sindiwadziwa. Ballot paper muziyangoyang'ana pa namba 1, kumusiku muzikachita mdima uku. Tikumvana? Osachedwa iyayi. Olo mukakhala mkalasi munthu akakhala namba 1 ndiye watani? Ndiye pa ballot paper munthu akakhala namba 1 zikutanthauza mukunena ndinu sine. Tikuti zisankho izi tikukapanga kuti dziko lizipita kutsogolo osati libwerere kumbuyo. Uku tachoka tupita uku. Anzathu ena mmayenda pano ku Dar es Salaam mwapita, ku Durban mwapita, alipo mwapita ku Dubai, ku Beira mkati, Cape Town enanso mwafika amene mmayenda kwambiri. Chifukwa mulipo ndithu. Maiko anzathu omwe chitokhala ngati kuti kunoko ndi anatiuzanoto akati ukhuthula chitu kumene kukhale mavuto ndiye uku kwina kukhale chitukuko. Aa. Ayi. Mulungu sadalenga anthu akumalawi kuno tikhale amphawi tikhale anthu odandaula sizingatheke. Atsogoleri. Ndiye mgwirizano tinapanga kuti ulendo uno atsogole Dr. Chakwera ndi amene tikavotere pa 23 pano tikumvana atu. Mukaona nkhope ya Dr. Chakwera maona ya inenso. Olo akabwera pano siku na mzacho sema gasa ndi muzaona kuti pena pache at least tikufanana. Ulendo uno akusogola Dr. Chakwera kuti ine ndidzatsogole ulendo uti ulendo winawo. Tikavote dziko lizipita kutsogolo ena awa tatopa nawo. Alipo apa amene amaombera m'manja anthu akuba atakweza manja mwamba tu. Tikuti bodza ndi kuba zatitopetsa tifuna tione zina kumalawi kuno. Namba 2, malonjezo athu a chaka chatha tibwereze chifukwa manifesto awiri watiphatikiza tizigwirira ntchito limodzi. Zaumu zophweka ndi zaumu zophweka tikayambiratu tsiku lolumbira lomwelo. Tikumvana? Chinthu choyambirira chimene tikukonza ife tifuna anthu tikhale osangalala aliyense azidya katatu pa tsiku. Daily. 1 January mpaka na 31 December nkumapita zaka kutsogoloko. Osati mmama wakudya madzulo nkumanena kuti kodi ndidyanji kukamada. Aa. Anthu ukakhala kuti waona kuti njala yachuluka basa mwina tingogona tikamadzuka tikhoza kulota titakhuta. Aa. Ayi. Kudya kamodzi pa tsiku chikhale chisankho cha munthu kuti yayi mmene ndikuonera mu malaya amba uthina mimba yakula ndiye ndiyambe ndachepetsa kudya malaya azindikwana. Kapenapo yayi tikusala chifukwa tikupanga mapemphero tikufuna tilumikizane ndi Mulungu koma zakudyazo zikhalepo. Kugona ndi njala sikusala koma ndi umphawi, umphawi sawombera m'manja. Kuno amati akabwera anthu pano nkumanena kuti kusalima kuli mavuto mmaombera m'manja. Mukakhala nyamatano ndi malikhwero ache wombo. M'manja anthu tiziombera m'manja kuti akunena zoona koma zimene akunenazo siziombera m'manja. Mavuto sitisekerera. Kuba sitisekerera, bodza sitisekereranso. 1 million ntchito zipezeka, ndalama anena kale pano 75 billion tazipeza kale zoti tigawe, ndipo sizogawanso zikakhala ku Lilongwe, koma district iliyonse ndi ndalama zake kuti izi nzakuno azipeza anthu akusalima kuno. Boma lililonse minimum yoyambira 1 billion malingana ndi population tizinena kuti kusalimaku onjezerani 1 billion ina mukhale ndi 2 tizapanga launch pa district osati national 75 billion kwacha. Masukulu amangidwa kunyanja kofuna kukonza danena kale tibwereze magetsi pano zonse tikamati tourist area ndiye kunoko kuno tourist area kumakhala mdima tourism yake afiti ndiye tikutero kuti zofuna kusisa zambiri anthu azidya katatu kuti anthu azidya katatu tizikolola zambiri kumundako tikumvana apo ndiye kuti tikolole kumunda chofuna kuyambirira ndi kutsitsa mtengo wa fertilizer. Ena fertilizer amati sizimatikhudza bodza limakhudza chifukwa ndi anthu mmatumiza kwa makolo kuti fertilizer yu tikugula pa mtengo wakuti ndiye chifukwa choopa bodza fertilizer ndimayenda naye kuti muziona saizi ya thumba komanso mudzandikumbutse tikazapanda kusisa mtengo wa fertilizer kufuna mulione eti. Sitaliona ili. Ehe, mutafuna ngati amene afuna kuliyesa akhoza kubwera aliyese tione ngati simpezeka kuti muli pansi. Tsopano thumba ili kuno mumakula 22,000 limodzi, sichoncho? Ife tikuti 4,495 thumba limeneli. Ena akumasusa kuti sizingatheke. Tsono singamachoke ku Lilongwe kusiya nyumba nkumadzasenza thumba pano lili bodza eti? Chifukwa likanakhala bodza ndikanatha kulisiya kuteni ndikubwera pano ndikumazangomenyani ayi eti? Fetereza akatsika mtengo, mafumu apuma kunyozedwa nkhani ya makuponi, chifukwa amanyozedwa. 2, tikufuna anthufe tizikolola zokwanira, zina tizikagulitsa, ulimi wopite patsogolo. Kusalima kuno amatchula makampani apa amene analowa pansi, makampani okhudzana ndi thonje. Kuno kumakhala thonje kuno. Tufuna thonjero, makampani owomba nsalu akhale kuno ndi makampani osoka mashati omwe akhale konkuno kusalima kuno. Sizotenganso thonje kuno mwapita nawo kwina kwache momuno. Tikamakamba ntchito za anthu ndi zimene zozo, chifukwa tonse apa amene tavalavala apa tonse nthonje lokhalokha ili zonanso. Nanga thonje amapangira plastic? Zovala amapangira plastic? Nanga kati thonje ili zangosiyana kuti anayikamo dye ofira, ena za green, ena za blue, koma tikufuna thonjero lipindulire anthu akuti akonkuno kusalima kuno. Kuli nsomba uko kunyanja, mwina mashopo ali apo pena pache pali nsomba za chitini, timati sardine, nkumatchuka nazo kumadya e sardine, sardine. Kodi usipa tidayamba taufunsa kuti mchitini mosufunamo? Tidaufunsa? Mwina nawonso umasirira utakhala mchitini. Kuli akapenta ndi azinzawo akhoza umasangalala, mwina umaonekanso bwino posa sardine zili mchitini. Mango, tomato, ntchito zambirimbiri. Chifukwa chimene tikulepherera ndi mtima wokuti sizingatheke. Tichotse mtima umene woti sizingathekewo kuti dziko lino lipite patsogolo. Chilichonse ndi chotheka, bola ndikuyikapo mtima. Lero pano tabwera kudzangokumbutsana amene tanenera muja, chifukwa zambiri zizidanena kale. Ndiye pa 23 pano akati tikavote, kaya ndi pa 2, enanso ndamva kuti akuopa zisankho, afuna zikhalebe cha mu December, kaya ndi afuna azitaniwo kaya. Tsiku limene anene kuti zisankho zili tsiku lakuti, akuluakulu, ndimafuna ndipemphe. Kukhoti tinakhalako miyezi 6, kuvota amavota tsiku limodzi. Ngati mumamvetsera wireless daily kutsatira mlandu, kukavota tsiku limodzi isakhale nkhani ya mmawa tikavote, madzulo tikamve kuti wawina ndani, tikadikire pompo. Ulendo uno sizopitanso ku khoti, kuvota, kuwina, kuyamba kugwira ntchito. Palibe zoti zotsatira timva mawa usiku. Wena aja pachama zinenero ndafiti, mavoti athu akapezeka zachitika zina zake, koma kudikirira pompo, kumaliza kuvota 6 koloko, half 6 kuyamba kuwerenga, 12 koloko owina tamudziwa. Linali nkhani izakhale yonyamuka pano kumapita ku Bingu Stadium kukaonerera anthu akulumbira kumeneko. Mmodzi mwa anthu olumbirawo ndi ine ndili pano. Tilikonze dzikoli. Tikamati tii, ndi tonsefe tili apa, osati kumamuyang'ana president nkumaisa ndi otukula dziko. Amalayisha uje ni shop mchenga yewo. President sanapange, akakhala ena wandesa angayerekeze kuyerekeza koma bola nine ndikhozoyesera. Koma nkhani ndiyo kuti tikamati chitukuko tidzapanga tonse kunoko, amene adzakonzeko ndi anthu akusalima. Ndalama zokha zimene zidzabwere, ndalama zakezo nzanunso, chifukwa msonkho ndi wanu. Ndiye tikutero kuti chonde, ulendo uno tikavote monena kuti dzikoli lizipita kutsogolo. Inu amene munalembetsa ndipo mudzavotera Achakwera ndi ine pano, manja mmwamba tione apo. Akuluakulu, pali afumutu pano. Tsiku lovota likakwana, tikavote dziko liyambe. Dziko lino si anthu awiri, la mabanja awiri ayi, la tonsefe ili. Ndiponso aliyense Malawi munatha kukhala president amene ali zaka 35 kupita ku bola ngati president wokufuna. Nde wina asabwere nkuti aku president koma ndi wakamtundu aka, kapena iye ndi wakakona aka ka dziko, kapena ndi wabanja ili lokha. Aa, aliyense amene ataufuna wa zaka 35 akhoza kukhala president. Mawu omalizawo. Akabwera ena ofuna kumagawa dziko lino pa chipembedzo kapena pa mtundu wa anthu, muzidzudzuliratu pompo, osadikira kuti kuchenso mawa ayi. Dziko lino muli mtendere, upitirire mtendere, ngwabwino mtendere. Nkhondo njachabe, anthu amavulala nkhani yoti sakuidziwa. Ndiye tisalole pano, gogo muli pano, palinso akuluakulu ambiri. Anthu akabwera ndi kachibwana kofuna kudanitsa anthu pa chipembedzo kapena pa mtundu, tizidzudzuliratu. Aliyense kuno apembedze mmene afunira, aliyense kuno apange zimene amasangalala nazo, bolani ngati sitiphwanya lamulo. Ife malamulo timapanga tonsefe. Kwa lero tilekezera apa, chifukwa kuno tidzabweranso kampeni zinati. Ndili sure kuti kuno tibweranso, mwina pa ground paja pamakhalanso bwino pangapo msonkhano, udzakhala ndi magule ndi zina zotero, kuti tidzamalizitse zimene zatsalira. Ambuye akudalitseni nonse, masana abwino. Assalamu alaikum. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.